check. Mic check. 1 2 3 1 2 3. Ay spanner lewe. Yela uyiplugile lewe. Ay on lewe la. Thini saqala kanye uqala. Okay John. Amen. Ngena speed bra. Okay try ndijonge. Yeah. Okay mayiqalo ndimi izwe ndimi we machisani fika beginning siphithiphithi dlalo ntakalani. Yeah I'm standing on business phethe imali thola niseli nani anhleki nani beef ininzi but na aya ndithi nani epithijiwa ndim ithiwe ngusipili ayijoy izixabisanga xa ngiphethe isipili ndisijonga ndedwa plus nana sijongisani 1 2 3 1 2 aya nibali nani ezinye features siyazirejecta but still asilwi nani silwi nani cela bhekelani baza cold ayiserandi and asimuncisani. Yeah sichukelani donda sinasandla braza sibambisana xa niphethe AK47 ngadi Duelo ba umza kagcwali iyaxinana but asihlali nani bazi kasipili is cold ezama ushushu ngibile bantu zumxelele no prochada kuxelele obasiphakamanga nibethe ibhele pip pip ngumdiza ayasichayisana ekseke xa nitshaya umdiza ziyandiza ndena zibonakali bayavimba bayabiza kanti ndoda njani sisidoda esinjani ngela ndadoda inzolo mamelani xa ngena bayacima yekumona braz bambisana ulipolisa ndilijoni ayisibulani thetha nani okwenkosi nina ningabantu belali okoyesu kwilasapha ndize nesonga ityani xa nibona uthimi estratweni guqani yendithandazani changing flows njenge-hose ayisuka ndadlala amajita bemaninzi amanye afa kwadala ulunge xa sikufumana boy uzofadala njengowarren hayi uzodadala ekemigugile ndinayitsala ndithi woza madala xa sidibene ubalekile andizutsala mehlo madala nimixilini plus necoke estaging we-MT nzawulala itimbaza ndiyimele ngenyawo elinye